Ani khapangni hatuni lukrok khulumka chini langmao kisasik abotui sal sokpayo abono muito khalaina bagui calendar naina nangya tini 26 July abohaino kaisa sal tini Kargil kaplai engmani sal o sal jungno khatungma kuplum khlai tisao o sal jungno chini haktorni sengkragrokni wanawa singsa khator mungno muito khlai ro Kargilni kuchuk kuchuk hasuk busuk kebengjak boyar kenanai rokni ampaimung joto tong boyarono chini sangkragrok buskango basajak pia borokni khatormung joto kebengmungni ha amani slai kotor borok barot nai muthangni bagui sakni ge tongma yafarjak tini Kargil kaplai engma salo ang joto khakrak langma rwnai tai haktorokni joto sengkragrokno farok bumui khulomung yafaro kichingsong tabukni barot bini khakrak sengkragrokno simi muito khlaya tamoke achai katal sungni thani borokni kothomano tunsairo awan sumung bai e bisio alai dekhe Surya Bijoy Yatra tikhlaijaka July salsibriyo Delhi National War Memorial ni simi chengjak malkhung lamriwo Drasni Kargil War Memorial jora soginai aboni kokmang wngkha One Right One Nation One Salute o lamrimung jungno muito khlairo hani bagui langma rwnai rokno kisa phono pogui mangalak Kisingsong tabo Barot bini sengkragrokni khatormung bai baksa bini elemni phannobo thagyakhe krak khlai tongo salkisa swkang Barotni sengkrak bodolo INS Mahendragiri no samongo phonangjakha o katal chobani rungtor Barotono design khlai jakphani tai swnam jakphani aro rawo sinichi bani sei kwbang haktoni manui thepajaka abo baithang sukjak Barotni phan bangmani mari o talono DRDO Pinaka Long Range Guided Rocket chasama bisingtui amjumung khlaika o chasamungni uklugo chini sikrung rok te engineer rokni kotor saktar mung tongo salni saltam swkang DRDO kisasuk misal nobo chasamung baikhe amjokha Kichingsong tabung naimwthangni yaktal swnamangthung naimwthangni samung wngthung eba kiching haktor bai thwnggrung chubalaimung Barot thaklai ekheno katal chuksamung bwkhak swkangui tongo o talni chengdrobona ang Indonesia o tongmani aro BrahMos tai yaktal misalni bagui kaisa kotor kok khalaimung wngkha hayungni kha tharimung Barotni naimwthangni manui tai technology no tui bangrogugui tongo phaidi o Kargil kaplai wngma salo chung chini tongphlainai hakutoro sak yafarlangnai rokno khulumlayano tai naimwthang krak chukjak tai baithang chukjak Barot swnamnani chini swmaino tebo krak khlailayano ani khapangni haktoni lukrok manke batni thanai pandawa ang norokno Catch the Rain tangbotangni kokno samani ang koimung narokmani watui thapsa thapsa no khatimani o tangbotangno luku choba swnamna bagui Catch the Rain ni kokmung belai kepleng jethani watui klaio jefro watui wao tui no arono khatidi oboni bagui July salburui haktor gwnangui kaisa alaida samung tangbotangbo khlaijagui tongkha oboni bisingtui watui tui no khatinani ground water research kwcham tuikhor rokno jariphinani tai phangsara kaimungno kwtam dumsamung rwnani ang belai tongthogo kami eba doli panchayat eba hodani samung tangnai joto thaiono lukurok kwbang mari baikhe gdal laikha baksaoke kwcham tuikhorok sap khlaijaka baksaoke kwcham kuano jarijakha kuphungjak Burwell tabuk ground water research ni khatikhor wngui tongo Kichingsong Madhya Pradesh ni Siddhi Hankoro wngya kheno sa sai bara
दैखर खुरजाखा नरसिंहपुर अमृत दैखरनो जारि फिरजाखा महाराष्ट्र नासिगो कतर मारिबायखे दै खाथिजाखनाय फान बांग्रिजाखा अन्ध्र प्रदेशनि नादालो जत कामि पन्चायत अतां बथांबाय गोदालखा ताई गोजाम कुवारकनो तेवैसा सामुंग चुकनाय खलाय तिसागा चिनी आवली रगबो उकुलगो उसलुय तंगलिया छत्तीसगढ़नि करवा उड़ीसानि भुवनेश्वर ताई आन्ध्र प्रदेशनि विजयग्राम आरो तांबतांनि खा बासाजाकनाय ओंखारि नुगुइ मानखा फायदि चिंबु चिनी गानागिनिनि खरसाचो दैखर एबा कुवानो मोथांना पजा हलायानो ताई थपसा दैनो खातिलायानो दिनिनि खातिमानि थपसा दैनो थिनां आसाय संनि बागै जतनि कतर याफारमुङो गानो किसिंसं सालकिसा सिकां ब्रिटेननि ग्लासगोआव कमनवेल्थ गेम चेंखा हानि जत बरक भारतनि बदलनो खाकाहाम याफार लाइमां तंखा भारतनि मुचुंमाखै जत थंनाय ताई एथलेट काहामके थंगै फुनुकथुन ताई लुकरकनि खावो तंरुकनाय ओङै तंथुम किसिंसं चिनि सिखलारक सालकिसा सिकां स्पट किसासो काहाम सामुं खालाय फुनुका पीवी सिंधु जापान ओपेन बैडमिंटनो कपलाय ओङै फुनुका बनो पुइला कपलाय ओंनाय बिनि अ सामुंनो तै हा गोनाङैनो कुंचुकजाक भारतनि बोरै क्रिकेट बदलबो लंडननि लर्ड्स स्टेडियामाव बिनि पुइला टेस्ट मैच कपलाय ओंखा अब कायसा लाइबुमा रोगजा कपलाय ओंमं चिनी बदल नैरा सिनिची फेरबाय अ बाथायमंगो कपलाय ओंखा फिया कक आसक सिमिया लर्ड्सनि कलहक लाइबुमा अब बोरै बदलनि पुइला संसा जाकमानि टेस्ट मैच 1983 बिसिव अ थंखलावनो भारत पुइला वर्ल्ड कप क्रिकेट कपलाय ओंमानि ताबुकचिनि बोरै फान आरो हाक्टनि मुं जोंसारखा किसिंसं किसासुक सेकिनसा साक्तार मुं अबतिबो दंगो अबनि कतर मलाजा गोनां आं केरलम इन्ना कुलबनि सालगारा चितुरो थंमुंनो तै अमाय कायसा खापा जाजांनाय साक्तार मुंनि ककनो खोनाका आरोनि खुंसा रोंनगो संस्कृत क्लाब दंगो आरोनि फोरोंनाय अभिलाष जी कतर लामतै संस्कृतनो लोको खातुंरुइ दंगो अ प्रोजेक्टनो अक्षर कादुक बुमुं रजाखा आरो संस्कृत आइखरनो फुटबल साजाकमानि कक्थाय बाय मानजुइ क्लाइसाके फोरोंजागै दंगो अबबाय सोलोंथानि तंथंमुं सकफायो अबनि लगी थमुंगबो लुकरकनि गोदालमा बांखा आनि खापांनि हाक्तनि लुकरक थानाय कक्तिसाल बिक्रान वान चासाजाक कक्सामुंनि बागै हानि जत बररकनो खाथुमा कोप्लुं ओंजाक जों भारतनि जत बरक स्पेस सेक्टरनि अ लाइबुमा रोगजाक जरावो साखी ओंखा अब प्राइवेट सेक्टर बाय खलायजाक कियकजाक भारतनि पुइला रकेट चिनी सिक्ला इनोवेटर्स रक अब खलाय फुनुका कलकमा जरा चिनी स्पेस सेक्टर तंकसं लुकरकनि बागै मुथुबजाक तंमानि अ सेक्टरनो हामजाकनाय गोबांमा सिक्लारक बिनि उक्तिनो फुनुकनानि सेप मानजा ओङै तंमानि सिक्ला हामख्रायनो नासिगै जों स्पेस सेक्टरनो प्राइवेट सेक्टरनि बागै फियगै रोखा ताबो आबनि ओंखारि हायुं नुगुइ मानखा किसिंसं चिनी सिक्ला चालायसं साइन्स शोबो भारतनि नाहार मुंनो चुकसारि तिसाय दंगो साइन्स अलिम्पियाड हायुंनि जतनि नांकुकमानि बाताय मुंनि बिसिंगो कायसा आरो कतर मारिबायके सोलोंनाय रक मानजाखा अताला फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ताई मैथमेटिक्स बातायमुं ओंखा आ बातायमुंगो भारतनि बातायनाय रक काहाम ओंखारि फुनुका फिजिक्स अलिम्पियाड चिनी खरकबा स्टूडेंट रक गोल्ड मेडल मानखा ताई भारत पुइला रैंक मानखा थानाय बिसि चिवो
ओंमानि फिजिक्स अलिम्पियाड चीनी हानि सोलोंनाय रक गोल्ड एबा सिलभार मेडेल जेफ्रु फानो मानखा केमिस्ट्री अलिम्पियाडआवबो चीनी जत स्टुडेन्ट रक गोल्ड मेडेल मांखा अब ताबसुक जरानि जतनि काहाम ओंखारि बाय'ल'जि अलिम्पियाडआवबो चीनी जत स्टुडेन्टस रक मेडेल मानखा आरोनो बिसिं कायसा गोल्ड मेडेल दंगो अब हाइकेनो मैथमेटिक्स अलिम्पियाडआवबो चीनी सोलोंनाय रक कायनि गोल्ड मेडेल ताइ कायब्रै सिलभार मेडेल मानै बायथांनि सिनिमुं रोखा आं हानि सिख्ला फाननि बागै बेलाय कुंजुगु अबनो नुगै तंगो भारत अलिम्पियाड एबा हेक्साथननि हुकुमु थागियाके बांग्रोगै तंगो आनि पुइतो तंगो हानि गोबांनि सालाय गोबां सिख्ला रक अबतै फोरामो बिनि मुसुमा फुनुगनाय ताइ भारतनि बरफनो साहर रनाय आनि खापुनि हाक्तनि लुकरक जेफ्रु मुसुमुं तंखे ताइ मुंसासुक खलायनानि खात तंमा तंखे हनके जेसा चेनमा फानो कप्लाय ओंगै तंगो काश्मीरनि सिरिसिटिनि यामफारा बगनतै ताबुक जे साक्तारमुं ओंगै तंगो आरो आबुनि चासामुं नुगै मानो अब दालसा बुदुक ताइ चेकआप बखंबाय सोनामजाक आ यामफ्रा सोनामजाक मानि सिरिसिटि रोगजाक बेलाय गोजाम आबुनि बागै जतनि सोकां काश्मीरनि उतला आमसाइनि बुफां ताइ बुदुक तामप्र जागै तंमानि हकुओ फोरानमानि उलो रानै तंगो ताइ आबुनि उक्लुगो वानानि सामुं चेंगो खरकनि बरक यामफ्रा वानानि ओंयाखेनो सालब्रै नांगो अ यामफ्रा काबु काहाम ताइ हाबारबायबो गोदालजाक आबुनि कायसा जुदा मुलाजा ओंखा कुतुं जरा अब कसां रवो ताइ कसांमा जराव कुतुं खलाय रवो सेकांगो अब काश्मीरनि जत नगनो नुकमानि या थानाय बिसि किसासगो अब सामुंगो फोनांमानि आसुक नुकजाकलिया अबदै तमंगनो श्रीनगरनि गुला हुसेनजी ताइ बिनि साजुक तानजिलाजी कायसा सोमाय तांखा खरकनै बगो वानानि सिरिसिटिनि न कता लांमा रनानि साक्तारका गुलाम हुसेनजी बेलाय ग्रैजा नुखुंनि बरक बिनि थानि आ सामुंनि बागै गोबांमा केबुंमुंबु सावपायखा फिया बगनो मोथांनानि बागै बिनि सोमाय लरिलिया नायते नायते बिनि अ साक्तार मुंगो गोदालमा गोबांमा बरक सावपायखा गुलाम हुसेनजी बिनि अ एलेमनो बेलाय फुवारखा बिनि अ सामुंगो आमसाय बेरमो हाफांनि बोखातै चुमाबुं मानखा ताबु कदखे लुको हामजाकमुं मानै तंगो बगो हाक्तनि कबुनि बोखागो रगबो सगुइ तंखा आं अ साक्तारमुं बाय गोदालजाक जत बरकनोतै कुंचुगो ताबु जों जत लोकाल प्रडाक्टनोतै फानरवै तंगो जों बुकाल फर लोकालनि कम थाइनोतै सामुं ताङै तंगो अब हायो काश्मीरनि अ बुगोबो निनि नगो सगैनातै अबनोतै वाइसासु जेसा खाफानो नोंबो वानसुकदि किसिंसं चीनी हावो चा नंजागनाय सिमिया अब बायथां गोदाल जागसि फुंनि चेंमा ओंथों किसिंसं बाय मालाय फुरुंथों एबा नुखुंनि बरक बाय किसा जरा तंना ओंथों चा जत जरावनो गोदाल फायो साना थांके नोंबो किसा मिसा साइमाना चा बाय आनि तामो हालक तं फिया आं तिनि जे चानि कक छाय तंगो अब कथक सिमि रुवो अबदैया साना थांके गोबांमा बुकुक संनि लांमा बायथां चुकमानि कताल बाहायबो तंगो उत्तर प्रदेशनि बिष्णुर हांकरनि लक्ष्मीबाला गामियो सेल्फ हेल्प ग्रुप बाय गोदालजाक ब्रैरक बिदुर पेरना स्वदेशी हार्बाल टी मंगै चासनामका आरो जामी मुलेथि तुलसी सती गोथां दालचिनी एलार्जी ताइ सफाय बलंनि बलाय दालकजाक तंगो बिनि बेलाय कथक ताइ गुननि बागै आचा लुकरकनि बिसिंग जरा किसावनो दाक्तिनो जुदा सिनिमुं मानखा
प्रयागराजनि महाकुम्भ ताइ दिल्लीनि इन्टारनेशनेल फुड फेस्टिभेलावबो अचा बेलाय बलायजाखा बयहानि फाइनारावबो अबनो खाथुमा फुनुका किसिस जतनि सोलाय कतर खा बासक जांनाय इंखा बिनि चें सामानि कथमा अ चाइतुमु जतनि साय रां रासायबाय चेंमानि ताबो अ ब्रेन्ड कतर कतर कम्पानिनि थानिबो थाङै सगैका अ चाइतुमु जोंनो अमनो फुनुगो जेफ्रो चिनि बायथांनि सिमुं हाबार ताइ बरिरकनि पुइतु कुप्लुं थानचांगो आफ्रो कायसा चिकनसा चाइतुमुंबो कतर सोलायमुं तुबुई मानो आनि खापांनि हाक्तनि लुकरक हा कतर गनाङै ताबुक लुकरक एक पेर मा की नाम तां बोतांनि बिसिंतै हाबारनि फाइसिं बरक खलाय थाय सामुंनो खलाय दंगो हदा जे जराव मुंसासक सामुं काहामबाय गदालखे आफ्रो बेलाय नायथाथक खाबाजा जोंनाय फनुंमारि कायसा फायो किसिंसं आमदाबादो लुकरंनि अमहाय कथालाय सामुं खलायमुं बेलाय नुकजागै दंगो वद्राज आमचायो नैचिबा सिनिसाय गोबां लुकरक थानसाखि दामसानि बिसिंगनो थामरासाय फांसारा कायखा रोंनग सोलोंनाय र एनसीसी क्रेडिट बायथां मुसुङै सामुं तांनाय ताइ टंकसं लुकरक जतनो अ तांबो तांगो मानजाखा फाइनाय बिसिरगो अ फां चारा रकनो तरै लगै कायसा बलं कतर ओंगै आचायानो अ तांबो तां ग्रीनिच बुक अफ वर्ल्ड रेकर्डबो कासाका किसिंसं एक पेर मा की नाम तांबो तांनि बिसिंतै उत्तर प्रदेशनि लुकरकबो बेलाय वानामा सिंसा सामुं खलायमाबो नुकजाखा आरो सालसाबाय जुलाइ तालनि साल नैचिओ थामथिबा रोजाक नि स्लाइबो गोबां फांसारा कायजाखा उत्तर प्रदेशनि खरकसा एमपि इंगै अब आनि बागैबो बेलाय कुंसुकमानि कक आनि खापांनि हाक्तनि लुकरक बुफां बरक मुनुसनि बागै सिमिया अब गोबां मा लांमा गोनां मालमाता रकनिबो नकथाय गुजरातनि गिर बलंग इन्डियान ग्रे हर्नबिल तेवाइसा बथ फुमनानि चेंखा गिर बलंग साल कलकमा रमै खातिमुं ताइ नायकुलमुं न अबनि बोथाय हर्नबिल न बलंनि हकबार खलायनाय हनै साजागै फायो ब बोथाय चावो ताइ हाकसाल हाकसाल थांगै बनि बोचलैनो पिसारै रेवो आ बोचलैनि सिमिन बलंग तेवाइसा फांसारा आचायो तरो लोगो अब हाइकेनो कायसा बलंनो तेवाइसा चना सारिवै तिसावो आं नरकनो जतनो साना मुचुंगो नरकनि लांमानि मुंसासो मुइतु नारक जांनाय सालनो हाबारबाय गदालदि निनि आमानि मुंगै फांसा फांसारा कायदि तिनि कायमानि चिकुनसा फांसारानो थिनां आंसाय संनि बागै हाबानो खरांसारुई नबार काहाम ताइ नायथतक थिनां बुग्रासनाम तिसावानो आनि खापांनि हाक्तनि लुकरक जों जतनो साइमानो प्लास्टिक हामिया ताबुक हायुं टंखनि बागै कायसा कतर जों जालङै कासाका सिंगल इउज प्लास्टिक एबाखे वाइसा सामुंगो फोनांमानि प्लास्टिक जरा कलंमा रमै हाबारनो हामिया खलाय तन्नो अबनि बागै प्लास्टिकनि सय सामुंगो फोनांना बेलायनो नांखुगो किसिंसं बिहारनि सीतामारिओ वेस्ट टू वेल्थ सोनामथानि कायसा वानामा सिंसा फुनुंमारि ओङै कासाका आरो खिबि रिजाक प्लास्टिकनो ते वाइसा सामुंगो फोनांगै नायथकटक बेन सोनामजागै तंगो कायसा बेन सोनामथानि ओंया हेम्पानो 40 केजि सिंगल इउज प्लास्टिक सामुंगो नांगो अ बेन्स रक बेलाय काहाम सबर ताइ कराक सिमिया इको फ्रेन्डलिबो अबरकनो हाफांनि रोंनगो बेरायख्रि थाय ताइ लुकु कोथुमा थाइरगो आजुक रुजागै तंगो अ चाइतुमु तंखर खातिना फाइसिं लुकुरंनि बिसिंगो सिचारिमुंबो बांरेखा आमचानि तांफां तै हांकरफा जतनो अ चाइतुमुंगो साक्तरि सामुं
khlai tongo aboni bagai amchayo tangsebo asaikha sitamani o chaitukmung jongno phunugo reduce reuse tei recycle tabuk kaisa slogan chimia abo tabuk chini langmani bo kaisa tangbatangai kasaka kising song norok muitu tongna ang thanai man ki baat pandao Ganesh terni kokno samani ang koibani chini haktoni habai takjak Ganesh mataino no matai redi hne plaster of Paris ebake POP bui hani tubujak murti rok no karui chini haktoni habai takjak murti rok no chini nogo asugruthai klaio obono rogui ano kwbangma lukurok koktun sika tai borokni kokbo sahorka borok ani koimungno yasagui amchaini habaino swnamjak Ganeshni murtini nogo matai rwnani wansukha kwbangma borokno sika manki bato o kok labno tui kok salaimani bagino borok soilam romui nahar mankha ang tei waisa obono koifiro taklaini Ganesh tero norok jotono haktoni habai takjak manui rokno nogo achukrudi tai matai khlainani chaitukdi norokni o chaitukmung bawaisa phaisingtui naharke habano matai rwmabai baksa wngano ani khapangni haktoni lukurok ang tini norokno mohai khoroksa borokni kokno sawano jeno khanake norok jotono kung chuklayano bo soi simung tangsepni dikholo sakthari samung khlaima bai hayung gwnangui sinimung manui tongo haifano bo baithangni yarung bai godalui tongo tai sepmankhe ha amano borom rwnani pogya bongkha Manipurni Dr. Ronaldo Reseram mung Ronaldo phano bini samung khe khoroksa astrophysics se bo Japano samung khlai tongo tai Young Galaxy ni kaisa kotor rutumung khlainai bodolni bo khoroksa adong norok wansugui mano bo tamo samung kaham khlaikya hne sadang thenge bo kaisa kotor galaxies ni mung rekha Luktak Protocluster omo kaisa Manipurni belai naithok lake ni mung Luktak lake wngkha Manipurni kaisa kotor lake Luktak lake kochokjak phumdi bai kwthaui kaisa naithotok landscape swnamo omo haike no nukjago kotor ba twijlango chikon chikon hapung thai kochogui tongo obo haike no nokhayungo tongnai Young Galaxy rogobo kaisa kotorma kosumung wngui tongo tabuk Manipurni Luktak lake hakotoni mepo simi nukjakya nokhayung godalui no chwngsaui tongo o manmung joto Bharat o tongnai lukurokni bagui kung chukmani kok omo bai chini sikla chalaisongno phwrwngo baithangni siri siti bai godalui tongui bo borok chasapmungni kwtal mario sogui manuio o yarungni phan aswkhe kwrak obo nakhayungni athukirino bo chwngsarui mano ani khapangni haktoni lukorok sal kisani yagulono Augustani sal chini National Handloom Day palaijaknai obono rwgui ang chini ri thanti bai kwrwngjak chini takhuk bukhuk songni skill tai creativity no bolaio chini o kising song Sri Sitini chini khlai phaimani samungno swkangui tlangui tongo kising song ri thantini joto riono kaisa amchai kaisa bosong tai omo bai godaljak kwbangma lukurokni kothmano sao borokno o borok jerok kungchugui Bharatni Sri Sitini hukumono khatiui eba mwthangrui tonio ang tini norokno koyo chini ri thanti bai godaljak rokno logiridi tai borom yaphadi phaidi chwng jotono bukalfar lokalno wansumungno teibo kwrak khlai tisalayano kising song
tabuk hakotor gonangoi jeti khebo handloom ni bagoi awaimung tai subajagoi tongo obobai kwbangma tongkosung lukorokni langma slaijakha puchum pulini chimi patna tei kuthum pulini chimi kalch jora joto thayono bini kwbangma phunukmari tongo tabo amahai kwbangma borok tai bosong tongo jerok chini kungchukjak ri thantino katal phanbai sinimung rwui tongo kebo pochum puli ikomni sri city-ni naithokmungno swkangri tonio tai baksa kheba oldni manei khwnui swnamthani bwrwirokno samungo phwnangui tongo kebo kha Kerala-ni Sri City-ni kasabu rwbai phangno mwthangui tonio abo bai chini buma tei hanoksong samungni sebo manui tongo kising song tei thaisa kok ang belai kheno khurchana muchungo abo wngkha khadi जों जतनो साइमानो खादी वंखा महात्मा गांधीनि बेलाय खनो हामजाकमानि रि थांनाय बिसि किसासगो खादी लुकुरकनि हामजाकमुं मानैनो तंगो थांनाय बिसि चिनियो फालमारि कुसुंदक बांखा फालमारि रांमारि ओंया हम्पेनो चा रासाय रजाक सगैखा आं नरकनो कयो bwskangnai terni jorarogo norok jotono mungsa manui paikhe obo khadi eba khai yak thanthi bai swnamjak manwirokno paidi ani khapangni haktuni lukurok tumungno norokno sungjakha hwnkhe bharoto dalbusuk musical instrument tong haikhe norok belai wanamungo klayano tamoni bagi hinba chini hakotoro kwbangma juda musical instrument tongo tei omobai kwbangma Sri City-ni hukumo bo gdaljak tongo obo haino kaisa Tripura-ni musical instrument wngkha chongpreng obo Sri City-ni chimi aro tongnai lukurokni bisingo belai luko hamjakmung manjak tongmani wabai swnamjak o instrument o tungtham tar tongo tai aroni simi nokhri phaima khnatok khorang belai no khapang srang rwo tei sorodini khorang no muitu khlai tisao jora kaisao sikla sikli rok bono pogui thangka a jorao Surjo Kumar Debroma o tamungni phaising lukurokno kha basrwna bagui chaitokha tai tini bo o samungno chasari bo tisaka bo chongperengno karibo o amchani Sri City-ni tamungno tamo abo bai baksa kok borokni luku rwchapmung baul rwchapmung tei bangla luku rwchapmung bo rwchabo phaidi tabuk ang norokno kisisa o tamungni audio clip khwnarwano o tamungno norok waisabo pogui manglak Kising song ang kha khlaio o tamungno khnawi norok belai khnatok jakhana demroma jini bagui ang belai kungchugo Sri City-ni rwchamung tamungno luko hamjakmung khlaiti sana bagui bini mo hai chaitumung kobuino bolaijaknai ang norokno koina muchungo norok jotono social media o bai thangnai gana gini Sri City-ni tamungno tui kokthum rokno share khlaidi norokni mohai chaitumung belai kheno kubun rokno bo baroni Sri City-ni rwchapmung mwasamung bai khabasarwano ani khapuni haktuni lukurok khna July talni 29 sal Bharat Ratna Dr. APJ Abdul Kalamni thimani sal Dr. Kalamni simi kwbangma khabajakjanai srwngmung tongo phiya bini jottoni sai khabai gdaljak wngkha khoroksa phwrwngnaini samungo bo cherai tai siklarokno kotor imang nuknani bagui
khaba saruo khaktumani kok o hati barono cheng Guru Purnima palaina thangai tongo chini ama babuno chini puila फोरोंनाय रोंनकनि फोरोंनाय रक जोंनो लेखा फोरोंगो Guru Purnima angkha a फोरोंनाय te laba phunungnaय rokno borom phunungnani kaisa sep ang hakutuni joto फोरोंनाय te lama phunungnai rokno khabai khulumu yaparo kising song te hati banei bathanmi yagulono chini kotor ter yok samongni sal 15 August joto Bharat tongnai lukorokni bagui kungchungmani sal o sal lekhabaya khakrak sengkrak rokno moitu khlaimani sal jerok Bharat amani yok samungni bagui sak baithangni langmano bedogui rekha borokni sakno bedog rumung saktar mungni bagino chungtini chini yago palitham banano tisanani sepankha o palitham bana chini সংবিধানनि ideology tisai phunogo kichingsong thanai bisi kisa sigromui hargar tiranga tangbotang joto lukorokno kaisa kha basajaknai godalrui tisaka nok burum burum tei joto lamarogo o banano kitingui terni bahai nukjakha o bisiobo belai khatungma baike hargar tiranga tangbotangno sakangui talangna nangnai जों jotono joto phaisingti borom rui jani jani baithangni nogo palitham banano tisana nangnai kisingsong bisi burumno 15 August ni sakang norok ano juda juda kokbiti rohoro taklaibo haino mai gopo norokni wansumung tai kokbiti rokno rohodi ang norokni kokbitino nasingui tongano kisingsong tinini man ki baat asungmung situng Phaine talo haktoni lukurok bai teusa katal katal sasamung tei khaba jajaknai kokrokno tui malai phewano tini jorati asungno belai belai hambai khulumka